Bonjour, je suis Laurie d'Oliron la Caraïbe et aujourd'hui je vous propose de redécouvrir ensemble la chanson de Billie Holiday, Strange Fruit. Southern trees bear a strange fruit, blood on the leaves and blood at the root. Black bodies swinging in the southern breeze. Nous sommes dans les années 30 aux États-Unis et le pays est encore marqué par la ségrégation raciale et les lynchages des Noirs sont encore monnaie courante dans le pays. Le poème Strange Fruit naît de cette réalité. L'auteur, c'est un juif, un enseignant du Bronx, Abel Meerpool, et un jour, dans les années 30, il va tomber sur une photographie d'un lynchage dans l'Indiana, celui de Thomas Chip et Abraham Smith, et bouleversé, il va écrire ses vers comme un véritable cri de révolte. Lorsque Billie Holiday interprète cette chanson pour la première fois au Café Society à New York en 1939, elle va transformer ce poème militant en une manifestation esthétique et poétique. Et c'est un véritable tournant parce que le jazz à l'époque, qui est un art populaire et souvent festif, va devenir un vrai espace de revendication à la fois poétique et politique. Le texte frappe par sa violence contenue et son imagerie ambiguë. Thousand trees bear a strange fruit. Les arbres du sud portent un fruit étrange. Blood on the leaves and blood at the root. Du sang sur les feuilles et sur les racines. Et le fruit étrange suspendu aux arbres du sud, c'est le corps noir, pendu, métaphorisé en nature pour dire l'horreur sans la nommer. D'un côté, on a la nature féconde, trees, sun, breeze, et de l'autre, la mort, black bodies swinging, des corps noirs qui se balancent. Et cette terre du sud, censée nourrir la vie, eh bien, devient le lieu d'un crime atroce. Le dernier vers, his is a strange and bitter crop, en apothéose vient fermer la boucle. Et la récolte américaine, ce ne sont plus les fruits du travail, ce sont ceux du racisme. Billie Holiday chante lentement. La mélodie est épurée et les silences sont aussi puissants que les notes. Ici, sa voix si reconnaissable devient un instrument de deuil. Elle ne crie pas, elle murmure et sa douceur devient une arme et sa voix devient le tombeau de ses fruits si particuliers. À chaque représentation, Billie impose un rituel très particulier. Les lumières s'estompent, le service s'arrête. Seul un spot éclaire son visage et le piano commence. Il plante un décor lugubre et elle chante. Les gens sont suspendus à ses lèvres jusqu'à la dernière note. Cette chanson est souvent considérée comme le premier grand hymne antiraciste de l'histoire américaine et elle ouvre la voie à toute une tradition d'art engagé allant de Mississippi Goddam de Nina Simone à All Right de Kendrick Lamar ou encore Glory de l'artiste Common. Portée magistralement par la voix singulière, entêtante, lancinante de Lady Day, Strange Fruit résonne véritablement comme une incantation contre l'oubli, une manière de regarder en face la violence sans la détourner. Et dans Strange Fruit, le corps noir lynché devient le symbole de la dignité humaine bafouée.